استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من يد القبول والتمام بكم إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين تابعين بالدين وإلى أرواح مشايخنا ومعلمين أجمعين خصوصا إلى المهندس الحسن البصري وسيد جنيد البغدادي وسيد سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني وسيد شيخ مصطفى بن كمال الدين البكري وشيخ إبراهيم الخلوتي وسيد محمد بن عبد الكريم وسمد المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله المين وشيخ أجمع كشف الأنوار وشيخ عبد عمدان مقيم المنجري والأفضل شيخنا محمد زيني بن عبد الغني أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة اللهم ويعد علينا وعلى ذريتنا أسرارهم أنوارهم علومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب وعلى كل ما نوى به ربنا الصالح من حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدى هدى سيدنا محمد شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ورضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Mana bilang? قال تعالى إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فاعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم وإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. Sambungan ayat Innamas sabilu Juz 11 ibaratnya. Innamas sabilu 'alal ladzina yasta'dzinunaka. Hanya saja jalan bil mu'atabati dengan celaan itu 'alal ladzina yasta'dzinunaka terhadap orang yang minta izin mereka itu akan engkau fit takhallufi dalam batinggal, artinya kata umpat. Semalam itu ada orang-orang yang inya itu lemah atau orang garing lalu kata umpat perang ya. Nah ini aja semalam laisa 'alad du'afa'i wala 'alal marda wala 'alal ladzina la ilaha haraj ya. Orang nang garing, orang nang lemah, nang tuha bangka, kemudian nang garing, nang kada bisi duit tulak perang,
inya itu kada berdosa umpat perang. Apa kada umpat perang? Artinya kada diwajibakan nan orang-orang itu karena inya uzur. Nah, amun orangnya inya kada ada uzur napa-napa, ujar Allah, innamas sabilu 'alal ladzina yasta'dzinunaka wa hum aghnia. Hanya saja jalan yang dicela itu atas orang yang minta izin kepadamu kada umpat perang, wa hum aghniya'u, padahal mereka itu sugih aja, ada aja duit. Maksudnya qadiruna ala uhbatil khuruji ma'aka, mampu untuk memenuhi ongkos keluar bersamamu. Nah, adanya duit untuk umpat perang. Kemudian awak sehat aja, pegalangan gandal aja, makan gancang aja. Nah, ini orang-orang ini kadada uzurnya, lalu nya kada umpat, makanya dicela dalam agama. Jadi ngaran uzur itu ada ketentuannya, kada kau kita mula-ulah sorongan baja unda biingusan aja uzur unda kada kau sembahyang. Nah, itu bungulihnya tuh ada tuh istilahnya itu kisahnya. Ini misalnya Jumat nih lah, hari Jumat sakit kepala beneran aja, sakit kepala inya tulak kawaja tak ke masjid. Aron da uzur dia sakit kepala. Nah, itu lain uzurnya, itu ngarannya uzur dipaulah. Uzur diulah-ulahnya sakit kepalanya, makanya habis aja lalu piring. Itu ada uzur ngarannya. Lain orang nang kada kau lalu bangun, namun bangun misalnya nya rasa dunia terputar-putar. Nah, itu maka uzur wujudan. Atau orang nang misalnya ada nang ditungguinya orang garing. Nah, orang garing ini kada datang menunggu selain inya garing bener deh. Makanya itu uzur juga tak, artinya itu uzur syar'i. Atau hujan lebat, mana soalnya misalnya nak tulak ke masjid hujan lebat benar, payung kada bisi, jas hujan kada bisi, amun tulak mengarasi sampai ke masjid jutut, jagar disuruh Lukman bulik yang mana. Artinya, oh, yang dari orang aja lah. Uzur ngarannya tuh. Hah? Oh, itu kan ada uzur. Jadi itu. Biasa langkahnya misalnya. Kau aja tulak. Kada uzur, apalagi jagar munjun dah kada uzur. Entah kada masjid hari ini Jumat dah munjun. Nah, itu kada ada uzurnya. Iya, dah. Jadi orang dicempakan ini orang masirolnya buat bawa ilasan ke munjunan. Nah, ini lain deh. Ke masjid mana kan tahu juga lah, sangka baik aja bang, lebih di masjid Kerasik situ kalah, cuma anu bisa terselisih bang orang ke masjid. Ini bahayanya terselisih di jalan aja nih, mana nih? Ini guru, jadi guru. Mana ya? Orang masih loh tuh kunjunan itu kan ada ojor itu. Artinya ojor itu ada ketentuannya. Ini orang ojor ke sabrang, kada berduit atau tulak atau apa tuh deh. Tuha bangka anak betimpasan deh, ditiup orang itu nambah ya lah. Ada kawa jua ya lah, atau garing misalnya meriap dingin. Anak umpat perang ada kawa. Nah, lalu ujar Allah malan babuannya ini, radu bi ayyakunu ma'al khawalifi, mereka ridha senang aja bi ayyakunu, bahwa mereka itu ada bersama al khawalifi, orang-orang yang bertinggal kada umpat perang.
Radu bid-dana'ati wal intizami fi jumlatin nisa, mereka ridha bid-dana'ati dengan kelemahan tadi, wal intizam dan umpat ba'atur dalam sejumlah hubungan bebinian. Artinya umpat hubungan bebinian kan lemah, iya kan apa di bawa kalahi Allah. Kacau nih boy bebinian. Hakon aja ini umpat kan hubungan bebinian tuh. Artinya padahal seorang nih ganal aja pegalangan sesengot manting aja. Hakon aja lawan disamakan dengan hubungan bebinian yang lemah nang ada umpat berperang. Nah itu tuh Allah Ta'ala memberi manusia itu ada sifat wani. Nah wani itu digunakan gak seneng kayak itu nang berperang tah. Itu jadi diberi Allah Ta'ala ada wani itu. Wa taba'allahu ala qulubihim, dan Allah menutup, mencap, mematri, ditutup tutup mati ya kita atas hati mereka, fahum la ya'lamun, maka mereka itu li ajli dzalika tabai, karena ditutup itu la ya'lamun dan dunia. Ya, orang berperang itu dapat manfaat pertama dalam agama, amunnya nih mati juga nih, misalnya perang nih lah mati juga dibunuh orang, apa manfaatnya? Masuk surganya kada bisa pan nih babuannya ini. Ya Allah, mesti pas orang mati misalnya. Nah, di zaman Rasulullah jadi orang semangat perang itu bangnya anak mati. Ya, nang membunuh diri itu nah. Kayaknya kalau dipandari orang masalah kayak ini, ikam tuh berjihad katanya. Bila ikam mati di jalan Allah masuk surga. Nah, lalu kayaknya mau bunuh diri, bawa bom, habis ikam membunuh orang kafir masuk surga. Tapi itu apa ngarannya, rayuan yang menyanyalah. Artinya nang ampun membunuh diri itu kada jihad itu ngarannya. Ya nang ngaran jihad itu ada ketentuannya juga. Kata kau bahapa, kata kau asal tulak kada berjihad. Misalnya ada orang bakalahi di mana situ di yang banyak Kristennya itu di mana ngarannya? Hah? Di mana? Di ujung dunia situ. Di Papua misalnya lah. Nah, berperang di situ. Tapi berperangnya itu nang dimasalahkan kada masalah agama, artinya kada nang untuk membela agama. Untuk membela suku aja atau apa misalnya, umpat tulak ke situ. Nah, lalu ada nang memandari mahasud ikam je bilanya umpat perang, bilanya mati masuk surga, tulak pasti itu dasar mati misalnya. Semati juga, maka itu matinya amun kada karena inya agama nang dianunya, kada mati syahid, kada mati sakit, karena ia nang bom itu nang di bomnya orang Islam juga sama. Yang nang di Bali nang bom Bali itu. Kenapa? Bujur aja nih itu diskotik nang dianu, cuma di diskotik itu ada orang Islam, ada juanya banyak. Orang Islam ketujuh di diskotik ya. Di situ ada orang kafir aja, Pak. Lawan negaranya negara kita, negara orang Islam juga dibomnya. Nah itu mati sakit. Kalau ya ada datang ke Kertak Baru misalnya lah, mencari pengikut nih gimana ya lah, kita tulakan kan, aman anak ikam nantinya lakas masuk surga. Nah ini manfaat agamanya masuk surga, itu orang mati jihad itu. Manfaat dunianya bang, kenapa? Ini amunnya orang berperang bahari dapat harta rampasan perang. Jadi apa aja harta yang dikulihnya dalam perang itu boleh dimilikinya. Nah, apa aja tuh? Apa perang kan? Ya'tadziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim.
mereka menyatakan uzur. Ai haula'il munafiquna wa hum bid'un wa thamanuna rajulan. Mereka orang-orang munafik ini dan mereka jumlahnya bid'un wa thamanun rajulan, 80 orang lebih laki-laki. Bid'un itu artinya ada lebih sedikit, 80 lebih sedikit. Kalau disebutkan berapa lebihnya cuma bid'un wa thamanun ya. 80 lebih. Babuan munafik zaman Nabi ini nang tempat perang nih. Ilaikum, nah minta uzur kepada kamu, menyatakan uzur kepada kamu fit takhallufi dalam batinggal kan ke tempat perang. Ulun Rasulullah uzur, ulun Rasulullah uzur jenazah ikong, ulun sampai 80 ikong lebih. Nang bapada uzur tadi. Idza raja'tum ilaihim, apabila kalian sudah pulang min ghazwati Tabuk, dari perang Tabuk kepada mereka, bil a'dzaril batilati, dengan uzur-uzur yang tidak benar. Uzurnya kada bujur, kada bujuran uzur tah. Entah kada sembayang ya. Kenapa kada sembayang? Selawar rigatnya. Nah, ini mula ojor-ojor Solomon. Amun selawar rigat basuh. Yalah, basuh. Kada kau juga mau basuhnya. Kada kau mau pacu, nanti cawat nih, baju cawatnya artinya kelihatan orang elel nih. Sembahyang. Nah, apa tuh sembahyang? Jadi biarnya anu sembahyang aja. Amun kata kawa salin misalnya kata kawan salin inilah sembahyang, jangan kata sembahyang, tapi katanya sembahyang untuk menghormati waktu. Nah, menghormati waktu sembahyang ya. Karena amunya sampat balik ke rumah, asai, iadah ngaranya. Niatnya kayak apa niat gitu ya. Jadi sembahyangnya niat engkau itu juga, karena amun mengulangi niat gitu juga, amunnya dalam waktunya, amun inya di luar waktunya. Mengulanginya niatnya qadha. Niatnya tambah qadhaan. Amun mengulanginya dalam waktu juga adaan. Nah, kalau perjalanan kemana kalah membuat kenakan deh. Pas selawar rigat ya song kata sembahyang kadada itu kadada ozornya selawar rigat tuh jadi ozor. Nang ozor itu semalam apa? Teguring. Guring lah, belum waktunya nih karena melihat napa beronal main misalnya jam 4 nah misalnya. Oh guring jam 4. Guring ya, ada guring nih, ada guring ini teguring. Ya teguring. Lalu subuh lah kada terbangun sampai jam 9 bangun. ini ozor ngarannya nih. Karena teguring sebelum waktunya. Amun sudah masuk waktunya, misalnya nih, Isya nih lah masuk lah, azan sudah orang, kada sembahyang, guring, padahal waktu sembahyang atau sempat aja tapi guring, karena koyan guring sudah masuk waktu azan guring, sampai ke siang guringnya, nah itu ngenakan juga, mengenakan nih lah, baniat, aku kena sembahyang waktunya. Azam nih. Niatnya azam, bujur-bujur niatnya serius. Buktinya serius. Bukti serius inilah. Apa ngarannya? Bapak alarm. Nah, alarm kena bangun jam 12. Bisa ngantuk mana lah habis Isya bangun jam 12. Ini buktinya azam, bujur azam, alarm. Sekalinya jam 12 kuriak alam. Kata bangun-bangun juga mangsanya ini. Doyon mana nih kata bangun-bangun juga sampai ke subuh. Nah itu inya kada berdosa karenanya berniat tadi sudah anak sembahyang. Tapi amun kada berniat teguring sampai ke siang berdosa. Nah jadi itu tah. Ini agama tuh longgar aja kata nang manu benar kata nang ngalih mana bang? Misalnya tadi selawar riga atau garing, misalnya soalnya garing nih lah, garing nih di rumah sakit nih, empos tuh ada 4 empos, tangan sini tuh kayak itu aja gitu. Misalnya nih lah,
Hendak sembahyang. Kawan nih mah empos nih sudah di mapa budu waktu sampai. Nih tetapi misalnya rinja menyalinakan orang kawanya kan sembahyang dalam keadaan angka itu adab kiblat kata kawa misalnya sembahyang dalam itu ngarannya orang itu amun inya misalnya mati maka matinya inya kada tahu utang sembahyang mati kada meninggalkan sembahyang amunnya matinya kada sembahyang dosa gandal tuh jaka soalnya di alam barzakh itu dosa nang Allah Ta'ala hampir kada kau dipander-pander jaka bangsa hendak minta anu indah kada memaapi kada maaf buatmu karena itu hak Allah Ta'ala amun dosa nang lain Allah Ta'ala bisa aja aja jangan ampuni amun dosa sembahyang pihak 99% Allah Ta'ala ampuni meninggal ada berita takutnya orang mati tuh bener tak mata berita takutnya mati nah jadi jangan dilewat-lewat jangan diremeh-remehkan lah. Qul ya asyrafal khalqi lahum katakanlah ya semulia-mulia makhluk kepada mereka nang buat nang minta uzur tadi la taqtadiru bima indakum minal ma'adziri janganlah kalian menyatakan uzur dengan apa yang ada di sisi kalian daripada uzur-uzur itu ya Nabi kan usah gen untuk tahu aja nyoto karamput nih masa kita itu dah lan nu'mina lakum ay lan nusaddiqakum fima taqulun kami tidak mempercayai akan kalian fima taqulun pada apa yang kalian katakan minal ilali daripada alasan-alasan itu abadan selama-lamanya manusia ini ketujuannya banyak alasannya lah qad nabba'ana Allah min akhbarikum ay qad a'lamana Allah ba'da ahwalikum sesungguhnya telah memberitahukan kepada kami oleh Allah sebagian keadaan kalian mimma fi dhamairikum daripada apa yang ada di dalam hati kalian minal khubusi daripada kotoran wan nifaqi dan sifat munafik wal makri dan tipu daya. Jadi ujar Nabi, aku tahu ja. Allah madakan kesudahan apa nang di hati kamu. Nah ini tuh. Jadi artinya Rasulullah itu dibukakan tentang keadaan hati orang-orang munafik itu ini ke ini. Ada orang wali nang gitu nang tahu juga lawan di hati orang. Nah hati-hati bila terdapat orang gitu. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluh. Tafsirnya itu wa sayaqa'u amalukum ma'luman lillahi wa rasulih. Dan selagi akan terjadi yaqa'unya jatuh. Jadi amal kalian itu makluman diketahui lillahi bagi Allah wa li rasuli dan bagi rasulnya. Hal tabquna ala nifaqikum am tatubuna minhu. Apakah kalian tetap berada di atas kemunafikan kalian atau kalian bertobat daripada kemunafikan tadi. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kemudian kalian akan dikembalikan yaumal qiyamati pada hari kiamat ila alimil ghaibi wasyahadati kepada alam gaib. Memang kada artinya kiamat itu kan kada nampak lagi nih masih gaib ya lah. Wasyahadati dan nyata. Kenapa? Karena di hari kiamat itu apa nang bakas nyata sembunyi di dalam dunia nyata.
Jadi alamil ghaib wasyahadah. Gaib itu karena lagi belum terlihat. Nyata itu karena apa nang tersembunyi di dunia itu nyata semua di hari kiamat. Nampak nang asalnya di dunia kita sembunyikan, orang kada tahu, di situ dinampakkan Allah Ta'ala. Nah, ini. Ada wabah, beliung. Kemana kau beliung? Terima kasih sangat tujuh ke pembatuan semuanya. Nah, itu. Ada kok beliung lagi di situ. Disebut alimul ghaib wasyahadah. Jadi kan di situ disebut gaib karena wahini kita kada melihat kiamat itu, disebut syahadah karena di kiamat, di hari kiamat itu semuaan nampak. Lil jazai karena balasan mimma zahara minkum minal a'mali dari apa yang nampak dari kalian daripada amal-amal kalian. Fayuna ketika berdirinya kalian di hadapannya bima kuntum ta'malun dengan apa yang sudah kalian lakukan fid dunya di dunia ay fayujazikum alaih maka ia Allah akan membalas kalian atasnya. Di semua diadili di hadapan Allah Ta'ala. Dan pengadilan itu pengadilan nang apa ngarannya nang kada kawa ditapal-tapal. Kalau enak ditapal-tapal ketawa. Walaupun amas seduniaan menapalnya kada payu. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Sebigi nang bagus juga, sebigi nang kada bagus juga balasannya. Jangan tahu kamu sembunyi ya. Sayahlifuna billahi lakum idzan qalabtum ilaihim. Mereka akan bersumpah billahi dengan nama Allah lakum kepada kalian. Namun munafik. Artinya mudah mana mempermainkan sumpah orang munafik. Makanya di antara sifat munafik itu apa jan? Ayatul munafiqi salatun idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa. Bila inya berjanji inya menyalahi. Bila inya bersumpah inya melanggar sumpah. Wallahi demi Allah. Ini sebut demi Allah. Sebut demi Allah. Tapi dilanggar. Itu jangan wani sebut demi Allah itu. Imam Syafi'i aja sini kada bisa selama hidup menggunakan wallahi demi Allah. Daripada baratnya kata-kata itu. Bila orang mengucapkan wallahi tiang aras tuh beguyang begatar tuh. Daripada ini bahasa nang kada boleh dimain-mainakan. Jadi jangan semua tumat demi Allah. Wah. Karena pulang demi Allah lah. Ini. Itu jangan wanita. Orang bersumpah itu bila inya diperlukan aja jadi saksi kan di pengadilan. Hanya disumpah. Itu terpaksa karena jadi saksi. Nah mereka ini di antara apa orang munafik ini ketujuannya bersumpah idzan qalabtum ilaihim ay idza raja'tum ilaihim apabila kembali kalian kepada mereka minta buka dari Tabuk annahum mu'adziruna fit takhallufi bahwasanya mereka itu orang yang mempunyai uzur dalam at-takhalluf bertinggal dari tempat perang. Litu'ridu anhum inya jadi bersumpah-sumpahan itu litu'ridu an dhammihim i'radus sabhi agar kalian berpaling dari mencela mereka seperti memalingkan pipi. Artinya supaya kada mencela lawan orang. Oh inya dasar bujuran ozor lalu kada dicela. Jadinya bersumpah pang. Fa'aradu anhum
fa'aridu anhum, maka berpalinglah dari mereka, i'radul mukti, i'radul maqti wa tarkil kalam. Maka berpalinglah kalian dari mereka seperti dengan berpaling yang disertai marah dan tarkil kalami, meninggalkan berbicara. Ujar Allah, jangan ditagur lagi. Nah, kalau salah lagi mengganti orang munafik itu yang ditagur-tagur lagi. Yang dikawali. Nah. Qala Muqatilun, berkata Muqatil. Muqatil ini seorang mufassir, ngaran sini Muqatil bin Sulaiman. Orang Iran sana. Muqatil bin Sulaiman muridnya Imam Mujahid. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-Madinah. Bersabda Nabi SAW ketika Sidin datang ke kota Madinah, dan jangan kalian berbicara bersama mereka, jangan memenderi mereka. Ya, jadi jangan dipanderi oleh Allah Ta'ala. Jadi Nabi menyampaikan lawan sahabat nih, jangan ikam duduk-duduk lah lawan orang munafik. Ini munafik itu di hadapan iya, di belakang menyucuk. Nah, lain lawan orang apa ngarannya? Orang nang ahli maksiat. Lain pulangnya belum tentu ahli maksiat munafik. Ada munafik ini orang nang di dalam kada beiman, di luar kepada beiman. Amun orangnya itu orang ahli maksiat saja tapi kada munafik, maka itu kawali aja. Jangan jangan ditinggal-tinggalkan, jangan dijauhi orang-orang yang ahli maksiat. Kenapa? Amun orang ahli maksiat ini dijauhi, bebeginnya. Cuma kita mengawali, jangan umpat. Misalnya maling ayam, kita mengawal umpat jual maling ayam lah. Asalnya kata munafik. Cuma inya orang ketujuh pegawai maksiat aja. Bahari. Di Tarim itu, di zaman Habib Abdullah bin Abi Bakar al-Durus al-Akbar nih. Di kampung Sidin itu banyak rancak kehilangan. Artinya apa tak? Pemaling gitu. Nah, pemaling. Jadi kayak apa caranya? Cuma Sidin tahu siapa malingnya, tahu ya Sidin di kampung tuh Sumaling ini. Jadi Sumaling ini pembuat geng maling nih diundang Sidin ke rumah Sidin. Maksud malam bemasakan, lakan Sidin kopi, tukarkan Sidin rokok, panderan di pelatan, kesan macam-macam, kesan munjun, kesan macam-macam, membol, kesan apa kan ya. Di pandai Sidin. Karena bilanya sudah orang bang, Sidin, belikan Sidin, senang kita sembayangan belikan maling tadi. Hendak menyuntan dia sudah siang hari. Sahabat orang masuk iya pulang, sini kita ini dudukan. Ini kawal Sidin, buat maling-maling tadi. Sampai Sidin itu aja mati dalam keadaan tak utang karena mengongkosi beri makan ibuannya nih bang. Sian mana sini? Cuma sini supaya kampung aman nih. Kawan Sidin malingnya. Karena disembaliakan Sidin ayam tadi gaikong, makanan, panderan, bolokoan. Karena subuh-subuh song Sidin bulik ulang, bulikan Sidin lagi sih. Binikam hadangnya dia masih guring. Bulikan. Sudah anak menyuntan ya orang sudah subuh bangunan. Kada barang jadi nyuntan pulang. Sampai itu Sidin mati gitu gawian Sidin. Nah, dia ngawani buat maling.
Cuma tujuan sidin itu tadi supaya inya kata nyuntan lagi. Ada apa mulia jangan bawa, cuma jangan umpat. Kon maling umpat jadi maling ya. Elah. Nah itu cara Habib Abdullah Al-Durus gitu. Bahari jadi mata muda, cuma kata mengawani bang sidin ini. Almarhum Guru Husin Kadri. Jadi di kejalanan sidin mulai ke rumahnya ada. Orang ketujuh bedum kah main judi kah bedum punya bedum tuh gantungan botol telinga sampai lewer telinga. Ini sahabat ada sini jalan situ balik mau jalan orang main di anu sini. Assalamualaikum di sini. Itu aja sini. Karena esok orang main lalu assalamualaikum di sini. Zaman hari rupanya nang mainnya supan juga tuan guru. Elo supan juga sebenarnya ngitung-ngitung juga nang gantung. Ampihan nih kan ampihan. Nah jadi amun orang-orang nang pendosa itu jangan dijawab ujar. Nah itu istimewanya orang itu lah. Nabi aja berucap ya Nabi, syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaatku itu karena ada di antaranya yang khusus dan orang-orang yang ketujuh menggawi dosa gana bagi umatku. Nah, itu Nabi memberi itu artinya untung. Dapat Nabi ini buat ini karena di akhirat itu keistimewaan karena orang. Namun munafik jangan dikawani ya Allah Ta'ala. Orang munafik itu nang mahwahwai agama dah. Agama dia hawainya. Bajanya bapak sembahyang mula silong burit aja. Nah, itu jangan. Itu jangan dikawan-kawanin itu. Wala tukallimuhum tadi. Innahum rijsun. Sungguhnya mereka itu kotor. Inna khubutha batinihim rijsun ruhaniyun. Sesungguhnya kotoran batin mereka itu adalah najis ruhani. Inya nih. Najis kada awaknya bang najis tapi batinnya nang najis ruhnya. Fakama yajibul 'alal insani al-ihtirazu 'anil arjas al-jismaniyah yajibul ihtirazu 'anil arjasir ruhaniyah hadran min an yamila tab'ul insan ila al-'amal al-qabihah. Sebagaimana wajib manusia itu menjauhkan dirinya daripada kotoran-kotoran jasmani najis di awak. Wajib kita menjauhi tahi kami, jangan sampai tahi di lemotakan di awak. Ada boleh haram hukumnya. Atau kami dimandiakan haram hukumnya. Atau darah misalnya mengaji kajian apa kamu anu darah. Itu haram hukumnya kada boleh. Yajibul ihtirazu 'anil arjasir ruhaniyah. Wajib juga menjauhkan diri daripada kotoran ruh. Ya kotoran yang mengotori ruh kita. Di antaranya sifat munafik. Nah, sifat munafik itu hadran karena menghindari min ayyamila tab'ul insan, menghindari daripada cenderung tabiat manusia itu ilal a'malil qabihati kepada gawian-gawian nang kada bagus, nang jelek. Jangan sampai amun ruhnya itu kotor lalu orang ini ketujuh nang kada bagus saja. Nah, yang sudah rigat itu nang ketujuh nang rigat juga. Bila orang tarigat rohnya yang ketujuh nang rigat juga. Apalagi sudah inya bakawan hantu. Coba hantu itu kan rigat nih. Inya ketujuh nang rigat juga.
Jam-jamnya ada hantu, orang mata jadi hantu dah baunya ada. Pang bau harum mata jadi hantu. Bau haruk ya lah. Ujar juga bisa jopang. Dapat. Ada okon juga dapat apa dapat orang mata jadi hantu. Wa ma'wahum jahannam. Dan tempat kembali mereka neraka jahanam. Wa kafat humun naru taubihan. Dan cukuplah akan mereka api neraka taubihan sebagai celaan. Fala tatakallafu antum fi dzalika, maka janganlah kalian itu memberatkan diri pada yang demikian itu. Artinya kan dosa keempat mencela sudah masuk neraka juga nyata. Jazaa'an bima kanu yaksibun, sebagai balasan atas dengan apa yang sudah mereka perbuat fid dunya di dunia min fununis sayyiati, daripada segala hal-hal nang kada baik nang jelek. Nah, itu kan dosa ikam menyumpahikin Allah Ta'ala. Biar aja ini sudah nyata masuk neraka juga. Orang munafik cuma jangan dikawan nih. Allah Ta'ala bukan munafik ini nih. Suma qala ta'ala yahlifuna lakum litardaw anhum.